Club Junta, building better Africa. Mwazuka bwanji Amalawi anzathu, mwazuka bwanji kuzigawo zosiyana-siyana, mwazuka bwanji amene muli kumayiko akunja, mwazuka bwanji kuchoka kwa anzathu a Karonga Boys pamene siku lelolo likuti lachitatu date nkukhala la 23 October 2024. Amalawi anzathu tikufuna kuti tikuuzeni mama wa lero paja tinazanena kuti tinali bize koma panopo ndiye tili pa tebulo ndi nthawi yoti tiyaruse china chilichonse chimene sichikuoneka kuti nchabwino, chimene chikuoneka kuti chikuononga dziko lathu. Ifeyo a Karonga Boys takonzeka kuyika mitu yathu pa njanji chonsecho china chilichonse chitakhala kuti chakonzeka muziko mwathu. Andi Amalawi anzathu tikunena kuti takonzeka kuti tiuluse ndithu, tiulule ife, tizuzule pamene pakufuna kuti pazuzulidwe, tizuzule pamene pakufuna kuti pachenjezedwe, tichenjeza. Koma ifeyo a Karonga Boys tili pano pa ground, sitigona, sitiwozera china chilichonse chikhala kuti chili pambalambanda. Amalawi anzathu, mama wa lero tikufuna kuti tizuzule. Paja kuli kuzuzula then pali kuchenjeza. Kuchenjeza kuti chinthucho chisachitike, koma kuzuzula ndi chinthu chokhacho chimene chikumala kuika. Tikufuna kuti tizuzule azathu amakoti andisangatikane chifukwa zaziwika panopo kuti ziko lathu ngati kumaonongeka. Zisilu zina zake ndi anzathu amakotiwa amene akutionongera ziko muno Malawi ndi anzathu amakoti. Andi umboni tili panopo ndi mpulumusi amene ndi Alex Kamangira amene atiuza zambiri. Ifeyo ngati a Karonga Boys mkulu ameneyu tamuyamikira kwambiri andi abwera pa nthawi yabwino. Amalawi anzathu kwina kulikonse timve mwachidwi pamene tikuzuzula anzathu amakoti amene ali majaji akuzitenga zinthu pa mgongo kwambiri. Sitikuziwa kuti ali ndi achibale pamene Malawi panopo akukulukutika. Amene akupangisa zinthu zimenezo ndi zisilu zake zimenezo anzathu akumakoti. Amalawi anzathu tikufuna kuti poyamba tiawuze anzathu amajaji pa nkhani ya ziphasos zimene anzathu osusa apita kumakoti akufuna ndithu chigamulo kuti wina aliyense apezeke ndi mpata wovota kuti tichose ankhuwawo amenewo, kuti tichose zisilu zachina MCPs zimene poyamba zinali ngati ndi tosalasi koma ndithu athothola anzawo osaja mapiko panopo kungosala okhaokha kuonesa kuti chipanichi cha anthu ankhwizu komanso ozikonda. Panopo ife a Karonga Boys tikupempha ndithu amajaji kwinako tikulamula kuti achimvesese chimene anzathu osusa boma achipitisa kumenecho kuti wina aliyense akhale ndi mpata wozavota. Zimene za ma-IDs ife tikuziona kuti ndizopusa kwambiri andi ife tikuzifunsa kuti why iwangochuza kuti azapeze chigamulocho pa Friday. Zimene zikuonesa kuti Amalawi anzathu amakotiwo alandira ndithu 20 million kuchoka amene akukapereka judgment kuchoka kuchipani cha MCP kuti akasokoneze chigamulo kumeneko. And ife a Karonga Boys tikumuchenjeza jaji ameneyo kuti nazimenezi ife azatiuza kumene tikavote chifukwa ife kukhala Amalawi koma iye azatiuza kuti inuyo simulibe ufulu wokavota. Ife Amalawi ndi azatiuza ziko lathu iviyeyo chifukwa tili ndi ufulu. Nafeso tikufuna kuti tivote, nafeso tikufuna munthu amene atisogolere, koma iyeyo akukalandira chiphuphu ku chipani cha MCP kuti ife tisavote. Amalawi anzathu tikudikira mwachidwi kwambiri pa Friday pamenepo ngati iye azachite za chiphuphu chakecho azaona polekera. Amalawi anzathu tikamayankhula za majajiwo mukhoza kumaona kuti majaji akumaononga zinthu zomotani. Anthu amenewo panopo tikamanena even za malamulo idea anthu enawo mumayankhula kuti anazasankha ndi opposition plus olamula. Simene zinalili. Tikamanena za malamulo chiphaso cha ID amene anazapanga ndi achipani cha MCP yawo mosogozedwa ndi big member wa chipani chimenecho
amene anali na nkhumwa. Tikukumbukira kuti pa nthawi imeneyo ku opposition kunali awa MCP, ku MCP kunalinso MCP ndi amangopanga zinthu kuziwa ndithu kuti tikangopanga mwachonchi tizaphinja Amalawi. Amalawi anzanga tikamayankhula chonchi ndi mmene panopo Malawi akuzunzira, panopo mmene Malawi alili pa mavuto. Ndi zinthu zoti khumudwisa kwambiri kuti chipani cha MCP chinazauma mtima kusankha opposition wochoka ku chipani kwawo, kusankha speaker wa nyumba ya malamulo wochoka ku chipani kwawo, kutipangira malamulo oti azitiphinja panopo, koma malamulo amenewo osusana malamulo achikhalire amene ali malamulo akulu. Amalawi anzathu, ife ngati Karonga boys tikuziwa bwino lomwe ndithu kuti ngati kuti timalamulo ta feki timene chipani cha MCP chapanga chosemphana ndi ufulu wathu, malamulo amenewo akumatengedwa kuti ndosagwira ntchito. Nde inuyo anzathu majaji, sitikufuna kuti tizamve zina zinthu zonse zopusa, even mwasankha kuti mupereke chigamulocho pa nthawi yochedwa. Tikukuuzani ife ngati Karonga boys kuti panopo mukutipalamula kaya mukuuzana ndi anzanu kuti muzalimbana ndi ifeyo, ifeso takonzeka Amalawi kuthana ndi zinthu zimenezo. Amalawi anzathu panopo ngati kuvutika panopa chonchi chifukwa cha majaji omwewo amene anapereka mpata kwa nkhuwawe zimene zikutilamuliranso, kwa nkhuwawe zimene zikutionongera zikosi, panopo akupangabe maplano kukalandira mamiliyoni uko kuti atiwonongere ziko lathu. Amalawi anzathu tikuti ife Karonga boys panopo pa ground ndetili serious kwambiri and tikuthana ndi majaji amene aziphupuwa. Amalawi anzathu, zomwezi ndithu za anzathu amajaji zinazachitika kuti pa nthawi imene anzathu a opposition amapitisa claim yoti na nkhumwa achoke, iwo anazanena kuti tiyankha mpaka parliament yonse ija kuta zolakwika nkulakwika, zoonongeka nkuonongeka, iwo akuti ife tili busy. Ani mukhoza kuona kuti ena mwa majaji amene akumapezeka kuti ndi akatangali justice ndeza. Amalawi anzathu, panopo uyuyu Chisiro amene akunena za pa Friday alandira mamiliyoni kuchoka ku chipani cha MCP. Mukhoza kuona kuti pa nthawi imene anthu akufuna kuti apeze mayankho, iwo akuti ife tili busy. Andi pa nthawi imeneyo ankaona ngati ndi ochenjera, sanaziwe kuti kunja kukacha china chilichonse chimayaluka. Panopo akuyaluka kuzera kwa mpulumusi Alex Kamangira. Amalawi anzathu, tiyeni tigwirane manja. Zija tinkaopa kuti majaji panopo ayaluka kuti ndiziserekwete komanso ndi anthu owononga ziko lathu. Andi tiyeni tigwirane manja ndi Karonga boys pamene tikulimbana ndithu, tiyeni ticheri makutu athu mwatcheru kuonesesa kuti chigamulo chimene chikubwera pa Friday panopo chikhale chokomera Amalawi, otherwise azatiuza kwathu kumene ife tikavote, chifukwa sizona ife tikufuna kuti tikavote, iwo akatiuze kuti osavota. Amalawi anzathu, mphamvu ku anthu panopo, mphamvu ku anthu Amalawi. Amalawi osaopa, osatopa, osafowoka. Malawi ndi wathu, tizafera ndembera yathu iyi. Azathu amajaji panopo nde kumene kwasala kumphwanyana. Ibada chilungamo chimene tikukupasanicho mpata ndi omwewo, kwasalako tizaphwanyana, kwasalako kuti tizakantha mitu yanu, kwasalako ndi chiphuphu chimene mwachukacho panopo ndi tizakuphwanyani, sitikuzakusekererani chifukwa panopo ndi mwayaluka kuti ndinu mfiti mathakati achabechabe, amasataniko achabechabe ndi nzanu chakwerayo. Uthenga wa lero unali kwa anzathu majaji kuti mutisamale pa chigamulo chimene chikubwera pa Friday chimene mwatiuza ngakhale muli mochedwa. Amalawi anzathu, sitiyankhula zambiri tizayankhula pamenepo zikomo. Angije yani chochitika kuwaizala Malawi zuka yo.